Yn Swyddfa Annibynnol Ymddygiad yr Heddlu, gwelwn amrywiaeth eang o gwynion am plismona. Caiff rai eu cyfeirio atom gan luoedd heddlu. Maent yn dweud wrthym yn awtomatig am yr achosion mwyaf difrifol. Mae rhai yn gwynion y mae llu heddlu eisoes wedi ymchwilio iddynt, ond mae'r ychwynydd wedi gofyn i ni gymryd golwg arall. Weithiau, mae sefydliadau neu gymunedau yn dweud wrthym am feysydd plismona sy'n ei poeni. Neu fe allai rhywbeth ddigwydd yn y newyddion sy'n amlygu mater. Edrychwn am batrymau yn y pethau a ddaw atom. Cysylltwn y dotiau. Os gwelwn thema gyffredin, cymerwn olwg agosach. Dyma a elwir ein gwaith thematig. Fel rhan o'r gwaith thematig hwn, gallem ymchwilio i achosion hŷn a oedd yn debyg, a siarad â mwy o bobl a gwybodaeth am y thema. Pan fyddwn wedi gorffen, gallwn argymell newidiadau i bolisi, neu argymell hyfforddiant i swyddogion, neu hyd yn oed newidiadau i ddeddfwriaeth. Gallwn nodi methiannau a gwneud gwelliannau ymarferol.